Keimah ka min cu Sang Hlei a si. Hmungtlang khua tlatu Pu Zakhari fapa ka si. Atu i ka chim duhmi cu Leitak le Hmungtlang khua kan buainak kong ah a chuakmi thil vialte le Leitak nih Hakha Post in August thongkhat kum thong ni le 19 August ni 19 ni i an ṭialmi Hakha Post i an ṭialmi chung i thil sining kha mipi sinah fianternak tlawmpal te ka vun tuah lai. An ṭialmi i leitawhnak nawl a pek hna timi phunglam kong he pehtlai in kannih sinah cun original sacho um i Leitak i kan um khawhnak mi hi sacho cu ma hi si. Hihi hika hin pakhat pahnih pathum pali zong um lo. Rei ben ni. Ka vun rel lai. Phaipha khuathar Khrihfa nih Phaikhua lei hi nan kan pe kho hnga maw tiah an rak kan nawl i a si kan in pek hna. Loram hi Cacong le Thanghnial an i hrawmmi a si i lei hi nan tuah khawh ahcun kum khat ah Thanghniar hi fanga lawng nan pek lai ai lim cang lai kan ti. Cacong tu hi kum khat ah phiu khat in nan pek zungzal lai kan ti i an hna a tla. Biaceihnak nithla le Leitak khuami hna cu Ciangto, Tumhnawt, Teihmung mah hna hi minthut ai ah kutpi nam min si. Ramuk bawi Mang Hnin a nau Khen Bil ramuk bawi le an tlangbawi Ngun Ling. Mah hnu cun Hmawngtlang lei in Pu Chum Kung, Tum Hmung, Pu No Sang hna nih lehhmat thutnak nih cun kutpi an nam ve i hruaitu simi Ram Ngai le Pu Za Khar a tangah ṭial chin an si. Cu hnu cun an i theih ṭhan i an peh ṭhanmi cu tu hnu ah cacawng in le Thinthang hi ṭet kun kaw Leitak michia hna an tuah tawn bantukin nan tuah lai kan ti an hna a tla. Leitak khua ah nan ra colh lai i lei nan thuan lai i tu hnu ah kan duh ti lo nan ti ahcun taza kan in cuai hna lai. Lei i facang a vuimi vialte zong kan in chuh dih hna lai ti si. Biakamnak nithla 1940 kum December ni 7 Leitak khuabawi Mang Hnin in a ṭialtu Pu Zam Tum. Matihin a si an ṭialmi he hin ai kalh ngaingai, ai ralkalh ngaingai. Cucaah cun a hramthawk tein an palh cang caah hika Hakha Post i an chimmi hi an palh ko lai tiah zumhnak ka ngei. Cu lawng si loin an ṭialmi ah ramri kong ah hin ramri kong i an ṭialmi kan zoh ṭhan tikah hin ramri hi a fawinak kan ti cun ramri pek ding ah hin a ratu hi ho dah si tiah cun a halmi hi Vuanthok tum Vuanthok Tuang Hmung a si. Vuanthok Tuang Hmung a si i Vuanthok nih Mang Hnin nih ramri na cheu lai maw a ti. Ka cheuh lai lo a ti. Phaipha pawl cu lei duh min si caah lei cu an duh ahcun Aibur ram tiang an tuan khawh a ti. An duh ahcun an tuan khawh a ti. Le ramri um lo cun khua si kho lo a ti. Mah ti ahcun ramri cu a ti a tuah tikah atu i ningling nih a thoh kan ti lengmang mi ning te khan ramri cu a chim i Vuanthok Tuang Hmung nih a bi tuk lai lo maw a tung mengthum a vang mengkhat le cheu hrawng lawng pe si hi a ti tikah hi cu a hme tuk lai lo ani cu lei tuah duhmi an si hi cu thinghlamnak ning ca lawnglawng ka timi si si ahcun Leitak nih hmailei lei tuah duh hna sehlaw Hmungtlang nih tlanglo tuah duh hna sehlaw ti a hal ṭhan tikah cu tikah Hmungtlang cu an duh ahcun tlanglo cu an tuah khawh ve ko. Leitak belte hi lo tuah u tuah u ka ti hna i pei an duh lo cu. I ham veu ka ti an duh lomi pei si cu. Lungdia vai in khat lei ah khin loram a ṭhami um caah khi hi ka pek dih hna ahcun Leitak zaangfak an si a ti. Si ahcun hi cu temporary kan ti lai mu ti mah cu temporary cun pek cun headman register a um. Cu khawh cun hika chung i an ṭialmi 59 i ramri an timi kha Belei khorva an timi kha a sullam taktak cu khakha 59 Zimba ni ruk ni ah Ingsong Suya Pu Ral Hmung chan ah tuahmi si hihi tuanbia si caah felfai do kan vun chim lai. Hmongtlang khua hin party pahnih um caah Ka pa party si lomi nih Pu Ral Hmung sinah na party kan lut lai an ti i an ram Ral Hmung nih zei dah rak ti hna ti cun Pu Za Khar a lut ve lai maw a rak ti hna i a lut lai lo an rak ti. Nanmah Hmawngtlang me zakhat nakin Zakhar me khat ka duh deuh a ti hna i annih an thinhung i CNO party an lut. Zakhar kha ka party rak lut a ti i Zakhar nih Chiahṭial pa kei cu Pu Ral Hmung kan i peh cang caah nanmah time phasa pala cu ka si kho lo i tansin phasa pala ka si lai. Cucaah cun a si kho lo ti a si ahcun na zanglu naa hliah lai a ti na ramri khi zoh te a ti. Leitak in an kir ṭhan tikah kucha an phak in ramri cheuhmi si ma kha a tuahtu cu Thong Chin Thang si ko nain Thong Chin Thang sinah an va hal tikah hi Insawng Suja a simi nih hin ramri cheu phung si lo na thin ma phang hlah cun a ca zong ah pe mah kan ca ai pe ca ṭha tein kan ṭial ko cu zoh hmanh law hi zazi si zazi chiaphiat si zungzal ca hman khawh si lo hi cu ramri nan cheuh ṭhanmi kha kan ṭialmi hi Kawl ca in an ṭialmi hi Kawl ca in ka vun rel lai 59 i a ming ahcun zei ruang dah an tuah ti ahcun a ṭheh a cawng a ṭheh a cawng aya a ṭheh a cawng Chin mya ku le la sin sa ya duin နေပန်ဝင်ထုတ်ထန်တင်ဆက်ခဲ့သည်ဆိုသောအရေးကိစ္စကိုပြပြချင်းမရှိမီကာလအတွင်းကြားဖြတ်စီစဉ်ဖြင့်ဇာဇီအမိန့်ဆင့်ဆိုထားခြင်းဖြစ်သည်ti cucaah cun cu tiang ca lawng kha si khakha zeiti dah an tuah khawh ṭhan ti ahcun myo ne pai chung i myo vuanthok sin i an sokmi kha zeitik dah phi rak chuah ti ahcun 1960 kum khat kum June thla ni 30 ni ah ningling nih khan a vun thohmi kha si. Ningling na thoh tikah cun zeitin na thoh ti ahcun Mang Hnin nih khetṭah timi zazi a rak pek ning te khan lungdia va kha ramri a rak tuah i rak thohmi kha si. Mah a thoh tikah a thoh taktak tikah cun hi zong hi kan zoh khawh a si. Cu ning te cun nihin ni tiang zong hi a um i ning tiang kan ummi kha si. I cucu hika han khuakhat kan hmuh khawh te cun Hetman Register sung i ummi Falam District Thlantlang Township Hmawngtlang Sub Township timi sungah no number no 44 ah name of village Hmawngtlang timi ah boundary cu ka lungdia va kha si ko. Khani khan a ummi si. I khiti an siau taktak tikah kha an order a chuah taktak tikah cun zeitin a um ti ahcun Hmawngtlang pawl nih hi tu ah cu inn 90 kan si cang. Saṭil arva 300 a si cang i kan i za lo a hme tuk nan kan kauh kho hnga maw tiah 1961 kum August ni khat ni ah an siauh ṭhan. An siauhmi cu zei si ti ahcun saṭil arva 300 hlei le inn 90 caah a hme tuk. Ramri hi um loin Aibur ram tiang khi lei khi kan tuahter ko u law zeihmanh ramri hau lai lo. Atu cu lei le nan kan tuahter fawn lo. Ramri le mah tete si tikah kan caah a si kho lo tiin an siauh ṭhanmi si. Mah an siauh ṭhanmi kha vei nih Thong Cin Thang thotho nih 65 kum ah khan bia a ceih. Bia a ceihmi cu zeitin a ceih ti ahcun a zoh tikah Thong Cin Thang thotho tuahtu si. Kuka lakmi cu zohchun awk tlak mah biaceih khawhnak ding a lakmi cu Hmawngtlang nih an siawknak mi 1961 kum August ni khat ni i an sok ṭhanmi siohlua kha a zoh. Cu khawh cun vuanthok pa nih Kawlcan ka vun rel lawlaw lai. Nepa Muinṭho Hakha i hnaseh hnih na choseti ne suai pa a thuai thuai ce yo a hmuh a hmah le min song ha min song nga ku nga se ku win a si khan sa ma cu le number pathumnak Khayan Win Plan i a thuai thuai ce yo a hmuh a hmah hnaseti min song le H choseti des nga se ku ma pathum hi zoh ma pathum in a zoh tikah A pakhatnak i Hmawngtlang nih an shohmi hi inn 90 le saring arva 300 ca cun ramri hi a hme bak, a hme taktak. Asinain mah hi kan pek hna si ahcun hmailei ah Hmawngtlang bantuk khuate tampi nam lai i kan ramri hme tuk tiah an rak shoh cio, an rak sok cio hna ahcun pek ṭhan an hau cio lai i mah tikah cun ram ah buainak um lai. Na a hnok lai. Hi cu pek loin um rih ko seh a ti. A pathumnak kha kan vun zoh ṭhan cun Falam nih hin Falam Khayai U Ning Ling nih a tuahmi hi a hme taktak mi a si caah hihi cu hitin a um thai si ahcun hmailei ah Hmawngtlang hi a lala ummi khua a si caah ṭhancho duh ahcun hi ning tein ramri a ṭi kan pio ahcun hmailei ah kauh khawh a si lai lo. Cucaah cun nambat pahnihnak simi Hakha Vuanthok pa nih Mang Hnin nih a rak pek ning tein Mula a tai timi kha um seh timi kha a ṭi a piuhmi si. A caan kan vun rel ahcun Ningling i a ming ca ah kan zoh ahcun a ming ca si hlan i a vun zohnak mi ah Nawng Lwin Pu Mu a sho thui masi se ya a ṭueh zakhin le ṭat taih tu ci U Mang hning ka khet tha ne ne me pe tha khe di a tai Mong talan ce yua a ne ne me tam ha ya Hakha ne pai wun ထုတ်ကထုတ်ခံခဲ့ရာ၎င်းထုတ်ခံချက်အရဖလန်းခရိုင်ကလည်းလူအပ်တလို့အမိန့်ထုတ်ပြန်ဒီအတိမီခမာနင်းတဲ့ခန်ပက်မီခစီจุติกาจุน pek tatak ding le a bi tuk kau ding le kau ding le minu mini ni chon lai. Cucaah cun hitin kan tuah lai a ti i a tuahmi cu zei si ti ahcun Ceyua ah Ceyua la ah kan hin Ceyua Meya Committee mia phuaisi a kong the phaw pi a ching duin lakong committee do i ocho yi sibua yi နိုင်ငံရေးစည်းရုံးမှုများအပေါ်တွင် အခြေတည်၍နယ်နိမိတ်သတ်မှတ်ရန်လိုအပ်သည်ဟု၎င်းတို့အဖွဲ့များကတင်ပြလာမှသာလျှင်အခြေအနေအရရုပ်သစ်ပတ်စွာဆုံးဖြတ်ရန်နှင့်၎င်းအဖွဲ့များစနစ်တကျဖွဲ့စည်းခြင်းနှင့်ယင်းကဲ့သို့ပြဿနာမရှိမီအတော်အတွင်းဘူးနေမေကျဲနေမေတည်ရှိစေရန်တအrak tuahmi kha si. Cucaah cun kan zoh si ahcun mula timi kha zei si ti cun Mang Hnin nih khet ah a rak pekmi te kha a si ko. Cucaah ramri hi a bi te tin kan pu kan pa nih an rak i sok zongah an kauh hlei lo. Cun Ningling nih a tuahmi hi a phiat te zongah a ri khi cu a phiat hlei lo. Cucaah cun mah ning te khan a tui lungdia va kha kan ramri a si ko timi kha fianter ka vun duh. Cu khawh cun Leicuh minak kong ah lei hi Manghnin sinah kan ap ap than lai tin ca um man don an ap than dih an timi zong hi a si lo. Erling a lei an timi zong kha Hmawngtlang lei thotho si. Hramhnin le Iangki an ti unau ṭafar ngakṭah an si. Mah hna lei kha si ko. Cun an i cuhmi zong kan i cuh e kan tei hna e an timi zong hi tei si hlei lo. Zei ruangah ti cun Hmawngtlang nih an hnu bik kan teimi hna cu Khayai Khayai Taya Tayama Tuci Khayai Chiwi Teta Tai Hakha Myo timi ah U Khin Nyunt nih a ming a chiah hi mi hi zeitik ni dah si tiah cun 1967 June thla ni kua ni si. Hi hi leitang lam hong tlang ah leikong he pattet in aa pehtlai in a hnu bik biachahnak si. Cu biachahnak cu zeitin a si tiah cun teinak te lawng kha ka vun rel lai. Number pakhatnak ah Hmawngtalan zuan hmah Kalaymyo ne Nat Chawng yua to Pyong Sui tua tu mia ka leta zua ta mia a chu than hluai pyong pe at khe di a chin a chin phi le mi mia ku Hmawngtalan zua Hmawngtalan zua ce yua me ya committee to hluai pyong pe se ya me အစူပါလေမီမြဝိုင်ဟာဇီနေပတ်သက်၍မောင်တလန်ကျေးရွာကော်မတီ၏စီမံခန့်ခွဲမှုကိုလိုက်နာရမယ်အန်တီ cia in nih khin leitang nih nihlaw kan peh hna an timi vialte kha cia in nih an nihlawh vialte an rak khirh dih cikcek hna i cucun meya committee nih phawt si. Cu lio meya committee cu Leitak khuami atu zong nung rih Pu Rung Ling si. Hi meya committee ukkatha si. Kuhchah Ṭial Hram le kan khuami Thang Hrek an si. Mah hna pathum nih cun Hmawngtlang kha lei an phawt dih cikcek hna. I khanu khan buainak a chuak i buainak a chuah ṭhan tikah zeihmanh um ti loin ani tha cu ka vun thei ti lo i buainak a chuah ṭhan hnuah ka pa zong kha taza cuai si ka zong kha Hmawngtlang nih an tei hna i Suinawn pa kha zong kha na liam lai an ti. Suinawn pa nih a cawkmi lei zong kha zakua i cawkmi zong kha nihin ni tiang a hmu ti lo I cu lio i remnak a rak tuahtu cu Thantlang i tawngtu pawl an si. U Thla Mang, U Tei Cin le U Ngun Nawl hi an ra. Hi an rat hlan ah hin Vuantu Ha Sing kha a ra. A ra i kan khua chung zong a lut lo. Kan khuataw i U Ral Hleng thlam ah a um i a thimi cu zei bia hmanh a ceih lo. Zei ruang ti cun King Nyunt biacahnak hi hihi a sang bik si caah le a let ngam lo caah Hmawngtlang hin nan van a ṭha. Leitak hi an ram si ko mi ah hitin buainak a chuah hi kanmah mindat lei si u si law an in thah dih hna lai ti lawng i a chim i a kir ṭhanmi zei bia hmanh a ceihmi si lo. Le hi hna pathum U Thla Mang le U Tei Cin le U Ngun Nawl nih Hmawngtlang khua an ra i remnak kan ser hna an ti. An sermi cu zei si tiah cun Leitak an lei hi pe ṭhan ko hna u law tlanglo nan tuah duh tawng nan tuah lai ti phun in hlennak si. Hi bantuk hlennak ramri Leitak le Hmawngtlang he remnak voi tam tuk kan tuah i Hmawngtlang hi tlanglo duh tawng nan tuah lai ti lengmang in tuah peng se ni ni tiang hi Hmawngtlang khuami nih lungdia varal lo kan duh poah cun sathi luan loin zeitik hmanh ah loram kan tuah lo le lo. Hi thlamang te biaceihnak mi remnak an tuahmi zong an hmang hlei lo. Cucaah cun hi hna remnak tuah hnu lawnglawng ah Hmawngtlang nih atu i cia in a pemmi lei vialte kha an khirh ṭhan dih hna i lei hi Leitak nih an conak hna a si. Tei ruangah kha si lo. Hmawngtlang nih Leitak he rem hi kan duh tuk. Kan duh tuk i a zeiti paoh ah voi tampi remnak si. Tuanbia hi hal i a tese in nan kan hal ahcun an tuanbia sinak an ṭha tein chim khawh dihmi si. Zei ruang tiah cun Leitak he zei ruang dah lei an ngeih lo tiah cun Pu Mang Hnin hi hlan ah Mirang rak doh ruangah Kawlram le thong a tla. Thong tlak tikah leituahnak nawl leituah a ṭhatnak kha a hmuh. A hmuh tikah a rak kir ṭhan tikah thong a chuah tikah Leitak mipi kha inn khat nga mu ko hna i siapi cawk i lei nam lei a namter hna le atu bawi lo an timi khi lei a cawhter hna. Cu lio cun Leitak an thi. An thih tikah Mang Hnin kha taza an cuai. Taza an cuai tikah Mang Hnin kha rupi 60 an liamter i thong zong an thlak. A khuabawi sinak zong an hrawhpiak. A Leitak mipi chungah a lungfak ngaingaimi si. Khikhi ruangah khin Leitak kha lei i hiam u ka ti hna an duh lo timi cu si. Zeruang cun hlan cu Khrihfa kan si rih lo i khuachia ram hru a tam nak an ti caah. Atu kan umnak mi ram hi Khenbil ram a si an timi hi a si ko nain hika sacho kan zoh tikah Khenbil le Khenbil a fapa cu Thang Hniar si. Thang Hniar le ca cong an i hrawmmi ram si. Kan in pek hna an ti caah pek cangmi si. Anmah an ram si ti lo timi kha fian fianter ka vun duh. Cun hi ramri hi pehtlai in ka vun chap rih si ahcun Hmawngtlang nih 1999 kum ah Golden Jubilee Sui Jubilee an tuah i cucu tuahnak ahcun atu i temporary timi ca kan ṭial ruangah Leitak nih a si lo ramri nan ngei ko tiin anmah tein Hmawngtlang Sui Jubilee hrawhnak ti bakin anmah tein nan ṭial i a tangah Leitak khuami hna an ti. Samiatna 13nak ah nan ramri cu lungdia va si ko tiin hika hin anmah an caṭialmi si ma kha. Cu khawh cun Mang Hnin i Ṭawan Koi Ngi simi Hre Mang nih a ṭial ṭhanmi ah tlap hmai 198nak ah Mang Hnin nih ramri a cheuh hna a ti i a cheuhmi hna cu lungdia va ti thotho hika zong ah hin zoh khawh a si. Cucaah cun hi kan i cuhmi kan buainak lenmi ram hi Hmawngtlang an kan pekmi a si cang caah Hmawngtlang nih kan ram kan tinak mi kha a si. I atu i cu lawng hmanh si loin kan ram a sinak hi atu modern an tuah hlan deuh vak te modern nih project an suai hnu ah nan ram si umnak nawl rak kan rak kan pe u tiah Ceuling khuabawi ṭuan lio ah Ceuling le a tlangpi pakua Leitak upa an ra i kum 2011 kum November thla ni 26 ni ah atu i cu caw timi umnak hmun ah khan rak kan umter u tin an rak kan nawl i vok sum nga an rak i thah i hihi Leitak nih nawlnak si lo an ti. Nawlnak a si caah rawl ei ṭinak zong a um lo. Kanmah zong nih nawlnak A si caah a si kho lo tiin kan leh ve hna caah Lai Lai phung ning tein vok sum nga kan thah ṭhan hna i kan pek ṭhan hna. Cu vok sum nga cu kan khua zong nih an ei lo. Anmah leitang nih an i phorh ve thotho. Anmah nih an rak phorhmi zong leitang nih lo. Mawngtlang nih kan i lak Lai phung ning tein. Rawlhrum rawlhrawm ṭing le sawmnak si ahcun khakha hmunkhat in kan ei ding kha si. Kan ei hrimhrim lo. Anmah zong an ei lo, kanmah zong an ei lo. Zei ruangah kan i umṭinak nih sawmnak a si lo, ram halnak mi si ruangah a si. Hi buainak a chuahnak taktak cu atu kan mino pawl leitak kan mino pawl nih anmah an tuanbia hlan i an pu an pa nih an rak ṭih tukmi khuachia ram hru um ko timi an theih lomi kha cu lio i khuachia ram hru a tam tuk zia atu Hmawngtlang sakhan thang ah khin a min hmanh ah Laiholh cun sarthiva an ti. Cu tluk cun a huai tammi si an rak ṭih tuk lawki chan si caah an rak kal ngam lo nak bak a si ko mi kha Hmawngtlang kan pu kan pa nih mah ka hmawng an ṭhianh ciammam i atu ah ram dawh ngai a vun chuah tikah an mitthi an mitthi ruangah atu i buainak chuahmi si i khakha khati khin ti lo khan kum 600 kan si cang i leitak hin zeipaoh um dih ding a si ti in hmawngtang mi paoh kha an duh dih tikah khan zeitin kan lak khawh lai timi ruahchannak he khan kum thong ni le kum hra May thla ni khat ni ah modern leitak project ti an suai i cu an suainak ahcun amah ram si lomi lungsau pa va in Builei khor va tiang timi project an suai ruangah nihin buainak an chuahmi a si. Zeihmanh khi si lo, hnah chuah ruangah a si. Leitak nih modern leitak project an suai tikah cun thil a si lomi kha an ram si lomi kha lungdia varal kha an vun kai taktak tikah cun an khuabawipa nih kan khuami lei si komi hlan ah anmah leitak si kan khua lei he an i thlengmi 1984 in Hmawngtlang pa nih a thon lengmang mi theih ko na bu bu in khakha modern an tuah duh ruangah chokhan ca pe duh ti lo i pungsan ṭin nihin ni tiang um lengmang i pungsan khua nih a ngah kho lo. A ngah khawh lo tikah khakha lei tuah duh a tuah taktak tikah khan Zei ruang na tuah pungsan khua nih um lo an ti. Leitang nih cok an zalh lengmang i a zuar duh lo ruangah thokhan ca an pe duh lo i pungsan khua nih a ngah khawh lomi a simi kha mipi nih zei thei loin pungsan khua nih um lo tiin buainak a chuah i tilam kha hrawhpiak si. Hi tilam zong hi Pidawta tilam si. Hlan liopi ah thongriat dih in Pidawta talam tiin Chin acozah chan ah Chin Wusi chan ah rak tuahmi tilam si. Khakha anmah Ngun Thong te lei ca lawng si lo. Khakhan lei tampi um. Leitak lei zong um i Hmawngtlang lei zong tampi um. Khi vialte ca a za ding in Pidawta talam ti hlan lio ah thong riat dih in tilam si. Tuahmi tilam rak si. Khakha pawcawmnak ding a si komi lei an tuah taktak tikah minung nunnak hrawh bak i tilam nan tuah kho lo ti i rak tuah timi hi kan Laiphung ah a ṭha bak lo. Cu lawng si loin ruah ciammam te bak in buainak chuah thisen chuak lai tiah ca an ṭial tawnmi an ṭialmi cozah sin man an pekmi cu zeitik in an pek ti ahcun kum 2017 June thla ni 23 ni ah matin mawngdang nih an kan tho lengmang ahcun thisen a chuak lai tiah an ṭial. Tu an ṭial ning te cun Ngun Thawng lei ah khan chirhchan an lak i engineering lakhu ai lomi pakul kha leitak tlangval pawl an fial hna i khakha an i khuhter hna. Chai aa lomi pakul he bawh ciammam tilam an rak hruai. Hmawngtlang nih tilam an rak tuah tikah kan bawh te hna lai, kan velh te hna lai ti tuahmi kha rak si. Zei ruangah tiah cun anmah nih a lei a lei neitu Ngun Thong kha Ngun Thong fapa kha lei thuang hlah tiah an rak velh hmasa. An tuah ngam lo tikah Hmawngtlang nih an bawmh hna, an bawmh hna tikah tilam zong an tuahpiak tikah tilam kan phel ahcun hi han an ra lai i kan bawh hna lai, kan i vel lai ti chuahmi kha si. Hihi Leitak le Hmawngtlang kan buainak hi kum 2016 naa thawk i atu hi 19 phan kum thum a rau. Hi chungah hin cozah hi NLD nih an i tlaihmi cu an tlaihtleng cu zei si ti ahcun Pyong le Chin Taimbi an ti. Nan an tuahmi hi a zual deuh. Zei ruang kan ti ahcun kum thum chung mah ramri kong an cheu kho lo. Cu ramri kong cu caah fiangfai tein a um dihmi a si ko nan zoh i theih khawhmi si ko nan an i theihter duh lo i hihi zei ruangah dah an i theihter duh lo ti ahcun cozah hi a dik lomi cozah a si cang. NLD kan Lai NLD pawl hi a dik an a dik an si ti lo. Zei ruang te cun kum thum chung an tuah khawh lo. Kan buai tikah ca kan ṭial tikah rem an ra i Kawl piung chu chan ah ka tuah lai an ti ko nain anmah nih an thloh i an tuahter duh lo. Cu hnu cun kum thong ni le 18 kum August ni 18 ni ah Ṭhuai Min Ci Joshua ra ṭhan i Leitak panga Mongtlang panga ten remnak ṭha tein a kan tuahpi. Cucu Leitak nih an zul duh ṭhan lo. Cu lawng si loin Leitak lawng si loin cozah nih an zul duh lo. A hnu ah kum thong ni le 19 August ni 20 ni ah an ra ṭhan. An rat ṭhan tikah cun anmah cozah tuah ciami a si komi Leitak le Mongtlang khua nih lungtling tein cozah nih ramri a cheuh lai tiah an tuah komi kha tlaih ti loin bia a thar in kan hal ṭhan i bia hi dih ti loin a hram an thok lengmang hram thok lengmang ruah thisan a luang. Thisan luanmi zong cu cozah cozah le tlamtlin lo leitang nih simanking ngeih ciami in tuahmi si tikah khan cozah sinah atu le tu ca kan ṭial ko nain an tuah lomi hi kan Lai cozah hi a zumh an ngam ti lo. Hmailei zong ah hin hi bantuk cozah hi me pek ṭhan ding zong hin ṭihnung ngaingai. Zei ruang kan ti ahcun anmah i an mutu simi Pyong le Chin mi timi kha nihin ni ah hin kan khua le Leitak kong ah zoh ahcun ramri kong zoh ahcun zeihmanh an i thlennak kan hmu lo. Cucaah cun a si khawh chungin rak kan tuahpiak u ti hi mipi mipi theih in cozah kha ka vun fial duh hna si. Cun Hmawngtlang zong nih ca kan ṭial i tanglei tiang kan ṭial. Kan ṭialnak ah tanglei in an kan lehmi cu zei si ti ahcun duh tamara pa zong nih hlan lio i zeihmanh buainak a chuah hlan i ramri ning te khan sining te khan rak ṭhen ko hna rak tuah ko hna u tin duh tamara zong nih a pek ko hna nain a fial ko hna nain ramri hi ning ning tiang an cheu lo. Cucaah cun atu ning tein nan kan zo rih a caan sau rih ahcun atu zong thisan luan hnu in atu san le luan hi July thla ni 31 si atu hi thlakhat a dih ṭhan cang. Thla hnih hmanh a dih cang. Zeihmanh an tuah rih lo. I that dih ti maw si ka thei lo. Nan khun i phone in mio kan in pek hna lai. Duh lo duh lo i thim u an ti. Kan duh tiah Mawngtlang min Mawngtlang nih Mawngtlang min in kan duh tiah a min nan chim hmasa lai lo. Nan duh lo duh lo lawng nan chim lai an ti. Kannih Mawngtlang cu nai thu kum thong nih le kum 1967 June thla pe March thla ni 16 ah pe phunpoi myo ne khoi tiang man phunpoi tuah ciami si cu. Atu zong ah Mawngtlang nih Osu kan tlaih. Leitak cu Mawngtlang Osu khuate a si. Hlan ah cun Mawngtlang cu anmah khuate kan si. Atu ahcun kan khuate an si. Khakha an duh lo. Khi ruang i buaimi kha theih loin ṭhanchonak kan tuah tiin cozah kha an hlen hna i cozah nih Mawngtlang hi ṭhanchonak a duh lomi bantuk ah ruah kan si cang. A ngaingai ti ahcun ca le hla um dih ko i cozah pakhat simi nih cun ṭha te tuah ding si. Tuchan ahcun cozah hi rianṭuantu tampi nih ṭhen. Hlan lio i chan ahcun zipeng vuanthok zipeng mangki lawng nih rian an ṭuan i anmah lawng an ṭuan i a zeipaoh biaceih tiang an tuah dih. Cu hmanh ahcun rian ṭha ten an lim. Atu i bawi pawl hi zeitik an tuahmi kan hmu ti lo. Cucaah cun a rannak in nan kan tuahpiak lo ahcun pe zeizat kan thih hnu ah dah atu cu kan van ṭha ri kan thi lo zei pezat thih hnu dah mah hi ramri nan cheu te lai timi hi theihter kan in duh ah cozah in a rannak in rak kan tuahpiak ko ti kha kan in nawl duh fawn hna.